Waisa rokni tobla rokno tangkhe bui khwna. Gothona khe borok oro wnglaimani to ang saimanya, borok Don Bosco school bai jat gate bwskango borok achugo. Kintu chwng salsa achukha, achukmani aro ta achuk hinwi chwng achukliya, bongni kokni mote no manwi phaikha. Chini school ni kokni mote no. Hwnkhe chwng khabo khabijakya aro school bwskang. Aro to chwng kiling khai tongnani dorkar. Ang short khe sachino, aswk kwbang sani. Hwnkhe aphuru chwng yang naro achukha, yang to kunu jaga open jaga kotor tongo. Hwnkhe yango chwng achukha, yang to kunu bada bini bo khaiya, school bo khaiya, borok kunu objection bo riya. Hwnkhe ah jaga borok achuklai hinwi mana khaijak po wansa rok. Mwkhwtwng phalmani mana khaijak po chini school rok bai. Oro ta aswk norok leta pata wngkha tei kisa wngo hinwi hinjak. Hwnkhe abo to chwng kiling khe tongnani dorkar no. Hwnkhe ang bo saimanya borok amtwi wnglaimani. Hwnkhe ang phaikha, phaiwi kaka no bo nuk phaikha, bo to oro tongmani ba bara tongo. Hwnkhe phaiwi nuk kaka nwng tini ano kisa help khaikhe nono ang thangphuru ani ponsai tei cha pani khoros, nwng borok rang ri kwlangani. Hwnkhe chwng yak yak khai muya rok wngkhorok tikhlai lai tonglaikha. Ang bo aswk hakchal long journey phaimani bisima rok yakung rok sawi tongo. Ani haino se sori hamya ang. Hwnkhe amtwi twi phai kagano ang help sani khailaikha yak yak. Khailaimani dol se phaio 15 jona swngano. Phainai nono sabdagi tini phainani mwkhwtwng ta phalbaidi oro chini area o kotor kisu oro mwkhwtwng se ma phalya hinwi sao. Phai tamo kok da nong borok bo chini area o thangwi mwkhwtwng phalo. Kwbangma bebsa bani khai tongo, ri chum phalo, tei khongla khum phalwi tongo. Chwng kebo no kok thaisa saya bwle tabuk jora. Chini borok jaga aswk tongmani sodo se chini borok kutulwi norok jaga rio. Amo wngya kami rogo chwng o kok sao. Hwnkhe bahai khe norok le ano oro kisa ang mwkhwtwng twi phalma norok ano mana khai tongba, ang kok saka. Hima se ma phai tini oro salai gana. Ghonta 2-3 ghonta se salaimani pore se nwng mwkhwtwng ma phalnai. Hai, abswk mwkhwtwng jat bazar time o sa, borok wngma time o se, hai yang khe ang khe phalna ba, kok saka. Tini sapainai ba gari bai nini mwkhwtwng pherna nainai borok nwng si sini ba borok bo jaga no saida mano. Nuk khai sini o borok chwng oro local hinwi sao. Chwng oro local se nwng kiriya da chwngno hinwi ano butwi butwi o cycle ang swnarwi tongwi kha. Oro kaka song, bai song, dadi song tongo ani sinijak borok koi jon. Borok tongwi se ang bujakya. Hwnkhe borok mana khai rokha wansa rokno. Amtwi rok tamo sa nang obo hinwi. Borok bai koi khe hinjaka, hinjagwi borok doithana naiya kintu ano butwi butwi choprok twi choprok twi mwkhwtwng bo phretwi phretwi khe rwo. Deba borok kwnwi aro kajak. Ek dol thangwi se tei ek dol phaio. Omo hai khe akromon khainai ang tini. Gari number saida mare? Gari number ang bo sajla maliya, ang sori kwlwima bai tam bai wngwi thangkha. Aswk lokho kwrwi wng thangkha, khel khaimaya wngwi thangkha. Nwng abo tamo nai? Ang o borok je ano omo hai khaibina no ang bono saja simi no naio. Saja naio ang. Norok ni. Hwnkhe no tabuk police o koimung bwlai yaphanai? Ang to amtwi rok aswk lan bo siya, bahai khe yaphanai tamo khainai, ano phan rinai tongkha, ang bung bwkha maya hwnkhe, abo nang songwi maya khuta ang bo. Tam di. Emne khe oro khe kuno ekta bazar committee hinwi khajak tong? Omorok bo saimaya ta, ang bazar committee rok chwng to kwbangma temporary wali, haino phai twi phalwi thango bas, amswk se kuno committee omo to oro bazar bo ya. Oro mwkhwtwng phalmani bwswk balok kha? Oro hwnkhe ang first hwnkhe o yang phalmani. Aro no haite yang rwkhlaijakma rwkhlaijakma. Chwng eko aswk jora kuchugo thangwi tongkha tei bo ayang borok kwrwi digi hai khe chwng thangwi ma tongo. Balokmani hwnkhe 2 bosor hai rok wngkha o jaga Don Bosco area o. Abo ni se swkang kuno bahai jwngjal da wngkha? Jwngjal to chikon mikon wngo dara, kintu ang a jwngjal no ang buino bo sanani thangya hwnkhe ang sak sakno maintenance khai tongo ta. Wngo jwngjal, onek borok phai sapaio, onek borok phai hinpaio, omo hai kwbangma jwngjal achai tongo, kintu ang sak sak bwkha wngkhawi ang ulo khe phaimaya wngnai, omo hai rok chinta khaiwi thangnai hinmani rok chinta khaiwi ang kunu saya, omo hai khe tongkha. Aro amin songni number bo maya hwnkhe ang kebono contact bo khainani maya hwnkha, omo hai khe ang. Nini para boro? Ani Mongia kami Atharamura. Nwng Agartala kun jaga to tong? Ang Abinagar tongmani, mo lockdown bon wngwi ang nogo tongwi mani. Hwnkhe nogo tongwi mani ani obostha khub kharap. Kebo saimaya oroni chini bai family song se ang thangwi mairok maisa kisa riwi ang amtwi khe choli tongmani. Hwnkhe choli tongma pore ani abo koidinni sana ba 6-7 kg mairok ba. Abo sa ai paimani yagulo khe ang yang bebsa start ma khaijago tei tamo khe. Nini mung khe? Obi Debbarma. Nini nogo tei poribar family koijona? Ani tongo, ani songcha tongo, ani cherai tongo, hwnkhe ani ma babu tongo, dara bai bachai. Doing their duty. But for us, you are saying that you have to take law into your hand. But for them, there's no law. They don't even respect police. But whereas we respect police, we salute police and we cooperate. And we are not against any community, but we are against the person who has committed a crime. How many of them? No, today only one. One. Yes, one. So you cannot even arrest one person. And while we have to complain the entire people, then what would be your position if ওই তো এটা বাগদাম না। বাগদাম না তো ওই। May, thangnai 17 May o Agartala je Nandanagar-o chini Tipra dophani bororok je mwkhwtwng phal tongmani, obono kebengwi oroni bororok ba ei Agartalani bororok chini Tiprasa dopha bororok kisa misa pahar oncholo mwkhwtwng tlangwi phalmani, omo borokni je business je rang kisa kisa manmani no mokol kiyorjak kha borok. Oboni bagwi tini o Nandanagar patimung pati kha, aswk bai thakya. Bibinno chini thangnai 25 bosorni je Bamfrontni amalo bo wngthok, ebong ei IPFT BJP sorkar phaimani bisingo bo chini Agartala league chomani o emon babe chini borok rokno mwkhwtwng phalnani sujuk riliya. Oboni bagwi chini Tribal Welfare Minister, chini borom gwnang Mevar Kumar Jamatia, Tribal Welfare Department ni Minister tai bolong hani Minister, boni sei bini je Tribal Welfare Department bai o jaga o chini Tiprasa rok mwkhwtwng phalani bagwi o jaga kaisa chwng jaga paikha, o paiwi borokno o jaga mwkhwtwng phalnani bagwi sujuk rinani bagwi chwng o IPFT party tabuk se jora twi obono chwng tackle ri tongo, nai tongo. Oboni bagwino chwng thangnaio je nukha ei Nandanagarni je gothana, omo belai khe selengma singcha, omo belai khaino hamya, omo hai jodi wngkha hwnkhe agami dino chwng IPFT haino siring siring khai tonglak, chwng omoni twi chwng bwskango andolon khainai. Chwng nukha o jagao chini Don Bosco o bwskango jara mwkhwtwng phal tongo, Twidu, Ompi, Ambassa, Ganganagar, Gondasora, bibinno jagani mwkhwtwng tubui phalo, ebong o jagao boni mwkhwtwng phalma baino bini bwsa bwtwino pori tonmani chwng nukha. Tini oro sudu chini bororok income kwrwini bagwino tini o jagao thangwi bwsa porinani bagwi mwkhwtwng rok phalwi chwng chamani nugo. Haiphano tini oroni je phatarni borok phainai, je bukung kolokrok, je Bangladesh ni je jara phai oro basasthan khai tongnai, tobe tabuk bortomano je IPFT BJP sorkar, chwng tini nukha, ei je gothona wngmani omo belai ang ninda khaio hai se. Tini o jaga teibo nukha je Nazrul Islam ni bini netrite o jagao je chini bororok, je bororok je andolon khaikha, lama kasulaikha, phaimani pore tini oro je samung hamya khainai, je oro chini dophang to ba buini dophang to jesa borok phano je samung hamya no obono podokhep nanani bagwi mananiyo chini CM, chini Biplab Kumar Deb, bo nisei bini bo Swarashtra Montri tongma bisingo omo hai gothona no jate wngyawi o Tripura rajyo o santi susto khai tongnani bagwi jati upojati jotono mili tongnani bagwi bo nai tongo. Haiphano tini o jagao kisu kisu chwng sai mano omo asole sudu IPFT BJP sorkarno bahai khe bekaida khlainani, IPFT BJP sorkarno nosto khlaiwi bwskango borok je Bamfront sorkar teisa o Tripura rajyo o dokhol khainani o sorojontro tongo, o pisone chwng teibo sai mano, ei je Nazrul Islam, bo khoroksa oro o juk tongo, oboni bagwino tini oro je samung hamya khainai rokno rommani, o rommano twi bo tini teisa phiyogwi rimani chwng nukha, chwng mokol baithangno chwng bibino potrika ni bisingtwi, TV ni bisingtwi, mobile ni bisingtwi, bibino chwng net ni bisingtwi chwng nukha. Kintu o jagao tini teibo kok silchamani je chini DSP Tarun Debbarmano oro je bono o hai gothona khaio hwnwi je ba je o jaga kwrwngjak hwnwi bono ulta chini tabuk chini DSP Tarun Debbarmano je silchawi bono chakiri ni hoite suspend ma khainai, omo hai khaimani omo belai khe chaya. Jodi ei Tarun Debbarma DSP bono ni upor proti ekdom chap rikha hwnkhe omo chwng IPFT party chwng nainai ebong tini saimano, o jaga Tripura rajyo jati upojati uboi ongsoni borokno oro chwng tongo, tongmani bising tini town proper area phano wngthu, ADC area chini suto suto, jemon Mungiakami bazar, Maharanipur bazar, Chakmaghat bazar, ei nini Khasia Mongol bazar, omo hai twi twi ompi kwbangma chwng bazar khlai chalai tongo. Oro jaga wanjwi phaio, Tiprasa phaio, jotono miliwi samung khai, bazar khai chamani bisingtwi tini chini jara bukung barani dophani borok chwng tini Agartala o chwng o jaga bo chini Tiprasa bazar khlai chanani odhikar tongo, phalnani odhikar tongo, obono jate nainani wngthu chini mananiyo CM agami dino jodi omo khlaiya hwnkhe chwng IPFT haino kwchang kwchang siring siring khe tongglak, chwng obono chesta bwskango omono uddog nanai, chwng omoni bagwi samung khainai. Sir, hwnkha khe tabuk Nazrul Islam ni mungwi je lukurok kok silchajak je malkhung bisingni yakhe ba police brindia yakni bono ah jagani lukurok je tikhlaina rwkha je ah jaga kebengjak mwkhwtwng phalano ta phaldi hwnwi bono justice o je mwkhwtwng ma phalnai justice rinai yakhe ba je tikhlaina rwjaknai borokno lukurok kwbangma khorang tisajak ma romnai yakhe ba bono majra ma rinai, obono twi le sir, apni tamo sanai? Obono to ang first e sakha je jokhon o jagao police prosason phai je gari o dawi tongmani pore chwng o jagao spot o thang nukya phano nini social media, media ni bisingtwi ba TV ni bisingtwi ba potrika ni bisingtwi chwng nukha je gari bisingo dai tongmani phano tikhlai narwkha. Omo kajei Nazrul Islam ni omo netritwi omo hai gothona wngo. Oboni bagwino chwng ani kok wngkha ei Nazrul Islam belai kheno o jagao hamya borok bai bo chaitogo, mane jorito tongo. Karon o jagao ang prothom sakha je IPFT BJP sorkarno begaito khiklaiwi tini khlainani bagwi o process borok chalogwi tongo.